Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc je me présente tout d'abord, avec vous c'est Mouad Mourjir, votre professeur du français. Je me suis chargé aujourd'hui pour déposer des vidéos de plus en plus pour mes étudiants qui me demandent de postuler ou bien de déposer plus des vidéos concernant le dernier jour d'un condamné. Et comme vous savez, d'après mon habitude quotidienne, je suis toujours en train de vous expliquer les ouvrages ou bien les romans en bilingue, c'est-à-dire en français et en arabe pour que tout le monde puisse me comprendre. Donc aujourd'hui, on va continuer le dernier jour d'un condamné. Donc déjà, avant de commencer, je tiens à remercier l'ensemble de mes étudiants qui me demandent de déposer beaucoup plus des vidéos pour avoir des très bonnes notes. Je suis sûr et certain que je vais vous accompagner pour avoir des compétences et pour avoir des gens qui vont bien maîtriser le roman. Donc si vous vous rappelez très bien, nous étions sur le dernier jour d'un condamné. Alors, vous inquiétez pas déjà, puisque j'ai commencé de parler quand même en français, mais je vais quand même essayer de vous parler aussi en arabe pour que tout le monde puisse me comprendre. Donc vous inquiétez pas. Donc si vous vous rappelez très bien, on est arrêté bien sûr, bien évidemment, sur le dimanche. Alors, pour juste faire un petit rappel, et je vous demande, puisque j'ai déjà déposé deux vidéos auparavant, je vous demande de voir la partie numéro un et je vous demande aussi de voir la partie numéro 2. Donc essayez de voir les deux parties au départ. Je parle pour les nouveaux qui viennent de me rencontrer ou bien qui viennent bien sûr de voir ma petite vidéo aujourd'hui. Donc je vous demande au départ de voir la première partie, la deuxième partie et bien évidemment la troisième partie. J'aimerais juste faire un rappel par rapport à la deuxième partie. On a déjà parlé du dimanche. Donc, qui dit dimanche, dit automatiquement donc, les événements qui font les chrétiens. En arabe, pour que vous puissiez quand même me comprendre. Quand vous savez, كانوا في بيساتر يعني في الحبس ديال بيساتر اللي مشدود فيه هذاك le condamné à mort. Donc qui dit condamné à mort, là je parle automatiquement sur le narrateur. Donc qui dit condamné à mort, il faut toujours garder le concept. Alors c'est le narrateur. Il faut bien sûr retenir les termes. Donc, qui dit condamné à mort, dit automatiquement le narrateur. Donc, هذاك المحكوم عليه بالإعدام راه هو le narrateur. يعني الراوي. بالعربية كنسميوه الراوي. يعني هو اللي كيحكي لنا ديك القصة. Mais par contre, je vous ai parlé déjà du l'auteur, puisque l'auteur il y a une grande différence entre l'auteur et le narrateur. Donc, qui dit l'auteur, هو الكاتب هو الذي يكتب الرواية. Mais par contre, le narrateur هو الذي يروي. يعني هو اللي كيروي لنا الحكاية. Je viens de parler sur le dimanche. إلا عقلتوا معايا مزيان اش كنا قلنا على لو ديمونش. كنا قلنا هناك مجموعة ديال لي بريزونيي اللي كانوا كيتجمعوا في بيساتر. يعني ils ont le droit, كان عندهم الحق. يعني لي غارديان كيخولوا لهم كل حد يتجمعوا باش يديروا الطقوس الدينيه ديالهم. Donc qui dit الطقوس الدينيه en français, je pars sur les prières, je pars sur les cantiques, etc. كانوا كيتجمعوا. Ou le condamné à mort ou bien évidemment le narrateur كان فرحان بزاف بهذيك الطقوس الدينيه. Pourquoi à votre avis? Qui pourra me dire pourquoi? Alors c'est très bien, puisque le narrateur, donc avec l'ensemble des gens, ils vont faire un partage. Un partage de quoi? Pour vous parler en arabe et pour que vous puissiez me comprendre. كانوا كيديروا واحد التوزيع ديال واحد لو بارطاج. هذا البارطاج ديال des sentiments. Donc كيكون عندنا un partage des sentiments. هذا لو بارطاج دي سنتيمون كانوا كينقسم لجوج حوايج. Donc il faut garder les mêmes enchaînements par rapport à les événements, s'il vous plaît. كان كيقسم الحاجه الاولى كان un sentiment d'amour. يعني l'amour يعني كان واحد الحب ما بين هاد لي بريزونيي.
وكان واحد le deuxième sentiment كان هاد le narrateur se sent libre يعني كان كيحس بالحرية. Je m'excuse tout d'abord avec ces conditions. Donc, سمحوا لي بزاف على هاد les conditions اللي كنشرح لكم فيهم. Donc, je suis chez moi. الله اللي عالم بيا انا ما كرهتش كل واحد ندق عليه في دارو ولكن ما عندنا ما نديرو. دونك قبلوا بهاد لي كونديسيون سي فو بلي وسمحوا لي بزاف ماشي كنقص منكم ماشي شحال من حاجه مي بلوتو انا الانتيغي عندي هو كلشي يفهم وكلشي يخدم عقلو كلشي سي فو بلي راه كلكم عارفين معزتكم عندي قداش وكنهضر على الناس اللي غيدخلوا جداد راه كنهضر على مي زيتيديون اللي في الحقيقه في القسم اون بارطاجي ان سنتيمون دامور اونتر نو كان بيناتنا واحد الحب واحد الاحترام فريمون جو فوز ام توس والله. Et je continue tout d'abord. هنا دوينا هاد لي دو سنتيمون قلنا بان هاد لو ناراتور اللي هو الراوي اللي هو لو كونداني امور كان كيحب بزاف نهار الحد حيت كانوا لي كريتيان يعني المسيحيين كيتجمعوا بيناتهم باش يديروا الطقوس الدينيه. هو سكي لوي انتريس يعني اللي كيهتم به اكثر ماشي الطقوس ماشي الصلاه ماشي الادعيه نو شنو اللي كان هو كيعجبو اكثر كان كيعجبو داك التجمع. دابا انت imaginez-vous que غنشدك غادي نحطك باغ اكزومبل في ان اندروا اللي ما فيه حتى شي حد ونخليك بوحدك كيفاش غادي تحس بواحد الاحساس اللي ما كتمناش شي مسلم هادي بوغ اتر سور. مي بلوتو هاد لو بريزونيي في الحبس ديال بيساتر كان بوحدو مبرزاط وهو اصلا كيف ما قلنا في البارتي نيميرو 2 ما عمرو كان كيتخيل بان الحكم ديالو ولا العقوبه ديالو غتكون الاعدام لا هو ولا المحامي ديالو دونك كان مصدوم بزاف. الوغ هنا شنو غيوقع في كل حد من كانوا كيوقعوا هاد الطقوس الدينيه بحال قلتو كانوا كيتوانسوا بيناتهم هاد لي بريزوني. دونك كان هنا كان واحد لو بارطاج ديال لي سونتيمون دامور وكان كيحس براسو بواحد لا ليبرتي بواحد لا دوغري اللي هي خفيفه دونك كان كيحس براسو شويه ليبر. هذه نقطه. النقطه الثانيه اللي بغيت نهضر عليها دونك اللي كلشي كيعرفها بغيت ندوي على اللغة اللي تعلمها لو لونغاج. بغيت ندوي على لو لونغاج اللي تعلمو لو ناراتور سيتادير هاد لو كونداني ا مور منين كان كيتجمع مع هاد لي كريتيان كل حد كان كيتعلم واحد لو لونغاج. شنو هو هاد لو لونغاج؟ كان كيتعلم واحد لو لونغاج اللي سميناه بلارغو. كيسكو سا فو دير لارغو entre parenthèses l'argot ما كنسميو حنا surtout الناس اللي تزيدي شويه في واحد البيئه شعبيه etc ils vont mieux me comprendre. je parle entre parenthèses sur الغوصيه. كاين واحد اللغه اخترعوها لي بريزونيي يعني كانوا كيهضروا بها الحباسه بوركوا باش هادوك لي غارديان ولا دوك الحراس ما يفهموهمش. هاد اللغه كتسمى بالغوصيه هنا عندنا في المغرب. je parle sur le Maroc mais à cette époque d'après ce qu'on a étudié في le dernier jour d'un condamné هذاك لو لونغاج اللي شبهته لكم انا اونتر بارونتيز بالغوصيه كان كيتسمى لارغو. d'accord alors je vais quand même continuer et je vais essayer bien sûr de vous montrer plus de détails sur le condamné à mort. Je vais effacer le tableau parce que il ne reste pas de place pour que je puisse continuer mes idées, m'étirer et surtout pour garder les mêmes enchaînements. Donc je répète à chaque fois, excusez-moi vraiment par rapport à des conditions parce que vraiment c'est de la galère mais c'est pas grave. انا je suis sûr et certain que من هنا لقدام غنفوتوا هاد الازمه وغيفوت هادشي كامل وشنو غيبقى الجد وغيبقى العمل وغتبقى المثابره. Donc s'il vous plaît surtout mes étudiants essayez de faire attention de plus en plus et je vous demande d'être sérieux de plus en plus s'il vous plaît. Alors on part toujours sur le condamné. Le condamné اللي هو داير عليه هاد القصه كامله اللي هو لو ناراتور اللي هو الراوي. انا غنديرها لكم هنا ناراتور ولا الراوي. هاد لو كونداني منين عطيناه الحق
كل حد يتجمع مع هاد المسيحيين ويولي يدير باغ اكزومبل تجمعات بحال هكا اكسيتيرا اكسيتيرا. قلنا بدا كيحس بدو سونتيمون، بدا كيحس ان سونتيمون دامور سا سي دو بار اي اوترومون، ولا كيحس بواحد لو سونتيمون ديال واحد لا دوغري دو ليبرتي لي ان بو ليجير، اللي هي واحد الدرجه ديال الحريه اللي هي خفيفه. Donc, le condamné, qu'est-ce qu'il a décidé de faire? Il a décidé d'écrire son journal. Alors, qu'est-ce qu'il a décidé de faire? Il a décidé d'écrire son journal pour mentionner les événements de chaque moment. Pour mentionner les événements de chaque moment. C'est-à-dire, en vous expliquant toujours en arabe, le narrateur قرر من هاد اللحظة بالضبط اللي كان كيتلاقى فيها مع دوك لي كريتيان اكسيتيرا، من بعد ما ديك اللقطة ولا من بعد ديك اللحظة عفوا، ولا قرر خدا واحد القرار انه غيولي يكتب سون جورنال، يعني سون جورنال انتيم، يعني اليوميات ديالو. دونك داكشي كاع اللي كيدوز عليه في لا جورني كامله كيقرر يكتبو. دونك il a décidé d'écrire son journal intime. Pourquoi? Pour mentionner les événements de chaque moment. Pour mentionner les événements de chaque moment. Alors, donc quand je viens de vous expliquer, ici le condamné ou bien le narrateur, ou la rawi, باللغة العربية، قرر باش يولي يكتب son journal intime، يعني قرر باش يولي يكتب اليوميات ديالو باش يعاود لينا على les événements. Hna, le condamné pense à sa femme. Il a commencé à penser à sa femme. Donc, ce qu'il faut savoir, c'est que le condamné toujours. Alors, déjà, je vous ai expliqué la partie numéro 1, la partie numéro 2, comme quoi le condamné, il n'a jamais estimé comme quoi l'exécution ou la note de l'hukm ديالو كان خصو يكون الإعدام ولا ما عمرو كان كيتخيل. Donc ni lui ni son avocat ont jamais estimé que الحكم ديالو غيكون بالإعدام. Donc automatiquement انت مرتب واحد الامور ديالك، كنقول باغ اكزومبل انا درت واحد لا فوت، دونك غادي نتحمل هاد لا فوت، غادي ناخذ واحد 5 ans 6 ans، غنخرج غادي نرتب اموري ونعاود من جديد ا زيرو اكسيتيرا اكسيتيرا حتى تصدمتي ولقيتي راسك محكوم عليك بالاعدام. دونك ايماجيني هاد لا رياكسيون كيفاش غيكون رد الفعل ديالك ولا كيفاش غيكون لو فيدباك ديالك. دونك اوتوماتيكمون pour vous expliquer هاد لو كونداني ا مور خلى ثلاثه الناس، خلى sa mère، خلى sa fille وخلى sa femme. Alors, pour vous mieux vous expliquer, le condamné à mort, je pars toujours sur le narrateur, c'est Warawi. Donc, essayez toujours de faire une distinction entre le narrateur et entre l'auteur, s'il vous plaît. Croyez-moi, on a des étudiants pour l'instant, toujours ils font pas des distinctions entre l'auteur et le narrateur. C'est pour cette raison que je vous demande de faire de plus en plus attention à le côté. Parce que c'est grave, c'est grave, c'est grave. C'est pour cette raison que je suis toujours en train de vous répéter les mêmes notions juste pour retenir les deux choses. Donc lorsque je disais notre narrateur, alors mais plutôt lorsque je disais le narrateur, mais plutôt lorsque je disais l'auteur, alors هو الكاتب هذاك السيد اللي كيكتب لنا الرواية etc. Donc هنا le condamné, هنا à votre avis qui pourra me dire l'auteur de ce roman? Non, je connais. C'est Victor Hugo. Donc Victor Hugo, ou l'auteur, ou le katib. Victor Hugo, quand je viens de vous expliquer déjà pas mal de fois, Victor Hugo a décidé de créer une personnalité imaginaire. يعني Victor Hugo قرر باش يكري لنا واحد الشخصية من محو الخيال. هاد الشخصية سميناه لو كونداني ا مور، هو واحد السيد معتقل محكوم عليه بالإعدام. الوغ هاد المعتقل كيف ما قلت لكم فاش تشد ولا فاش قبضنا عليه كان خلى ثلاثه الناس، كان خلى سا فام، خلى سا في وخلى سا مير.
Donc ici, si je pars sur sa fille, l'ismita Marie, Marie, elle est encore jeune, يعني كانت باقا صغيرة وكانت مازال محتاجة للعطف ديال الأب ديالها وكان خصها ضروري تكبر بالأب ديالها. حيت هنا إلا لاحظتوا هنا غنستنتجوا واحد الذكاء ديال فيكتور هيغو. هنا غنستنتجوا واحد الذكاء ديال فيكتور هيغو. فيكتور هيغو qu'est-ce qu'il a décidé de faire? Donc إلا لاحظتي معايا هنا le condamné, il a décidé d'écrire son journal pour mentionner les événements de chaque moment. Donc toujours pour garder le même principe ديال le roman, شنو le principe ولا شنو l'objet ديال le roman? C'est que Victor Hugo souhaite abolir la peine de mort. يعني بغى يحيد لينا بتاتا هذا الحكم بالاعدام. Vous savez très bien à cette époque, يعني في l'époque ديال la France ديك الوقت ما كانش une grande démocratie, donc on peut pas savoir si on a le droit de prononcer les choses en plein public ou là. C'est pour cette raison qu'est-ce qu'ils ont décidé de faire? Ils ont décidé d'écrire un ouvrage, يعني باش يخرجوا لنا واحد الروايه. À travers le roman بغاو يبدلوا واحد التفكير ولا لا مونطاليتي ديال القراء ديال لي ليكتور. القراء هما لي ليكتور. دونك اوتوماتيكمون الا خدينا هنا تخيل معايا هذا هو العالم، هذا سي لو موند. هنا خدينا ان ايشونتيون. شنو ان ايشونتيون؟ هو واحد لو موديل ولا واحد الطبقه من العالم كامل. الا بدلتي لها الراي ديالها، دونك سي تو ا ريوسي دو لي كونفانكر، يعني باش كلهم يوليو معاك، كلهم يبغيو لابوليسيون دا بين دو مور، يعني كلشي يبغي تحيد الحكم بالاعدام. هاد القراء هادو غيبداو يقنعوا هادو اكسيتيرا. دونك في الاخر لو موند اونتييرمون va prononcer la même chose. Donc كلشي غيقول حنا nous sommes pour هاد la peine de mort باش تحيد، ولا nous sommes contre هاد l'exécution ديال la peine de mort، يعني حنا مثلا ضد الاعدام. Après اللي بغيت نشرح لكم اكثر باش نركزوا في لو ميم بوين، هنا لو كونداني خلى ثلاثه الناس. دونك il a laissé sa mère, il a laissé sa fille et il a laissé sa femme. Maintenant, Victor Hugo, il était très intelligent à le point. Vous savez très bien d'un conte féminin, il y a le sentiment de l'unuta. Vous savez très bien que Nas Kihno, surtout Nas, il a تحطوا في شي مأزق etc كتولي حنين de plus en plus. هذه الطبيعه ديالنا. سي بور سيت ريزون فيكتور هيغو بغى ياخذنا من هذه النقطه باش يقدر يقنعنا. دونك قال لنا باش نبقاو فيه entre parenthèses باش نبقاو فيه. قالنا واش دابا هاد لو ناراتور يخلي سا مير يعني مو اللي هي كانت تري مالاد، يخلي صافي اللي باقا صغيره ومحتاجه للاب ديالها، وغيخلي سا فام. وهنا شنو غيقول لنا؟ غيقول لنا le Victor Hugo a voulu transférer un message. Donc je l'aurais goulé la Victor Hugo. Donc je dois quand même effacer pour vous expliquer mieux. Excusez-moi parce que j'ai pas assez de place alors que j'écris avec des grands caractères. Donc دائما باش نحاول دائما نحط لكم دي فيديو اللي هما قصار شويه باش تقدروا تغلبوا عليهم تقدروا تفهموا. دونك هنا بغيت ندوي على توجور لو كونداني. هاد لو كونداني اش قلنا خلى ثلاثه ديال الناس. خلى صافي، خلى سا مير، وخلى سا فام. دونك علاش قلت لكم ان فيكتور هيغو كان ذكي في هذه النقطه؟ فيكتور هيغو كان ذكي بزاف في هذه النقطه. علاش؟ حيت بحال بغى يشدنا من هذا لو سونتيمون ديال وكيفاش السيد حنا غنحكموا عليه بالاعدام، وكيفاش غتخيل بنته غتكبر بلا اب، وكيفاش مو مريضه وشكون اللي غيقابلها ومرته تبقى بوحديتها. Donc c'est très grave. Alors qu'est-ce qu'il a décidé de faire? Victor Hugo a voulu transférer un message comme quoi les proches de condamnés vont souffrir plus que lui. Yani, autrement dit, pour vous expliquer mieux, Victor Hugo a décidé, donc il a décidé de nous montrer comme quoi les trois personnes
les trois membres de la famille, ils vont souffrir. يعني غادي يعانيو بزاف، غادي يعانيو بواحد الدرجه اللي هي كبيره. علاش؟ دابا بغى يوصل لينا فيكتور هيغو دابا هادو ناس ابرياء، الا باهم اللي هو هاد لو كونداني دار واحد الغلط، واحد لا فوت، ياك خصو يتعاقب عليه، سي با غراف. مي حنا فاش غادي نعاقبوا هاد السيد بلا كونداناسيون مور، يعني فاش غادي نعتقلو غنحكموا عليه بالاعدام، غادي نضربوا هاد ثلاثه الناس كاملين، غنضربوهم. باش غادي نضربوهم؟ غنضربوا بان هاد البنيه غتكبر بلا اب وهي باقا محتاجه الرعايه ديال الاب ديالها، هاد الام اللي مريضه ومحتاجه الاب ديال الولد ديالها يوقف معها في هاد المحنه، وهاد الام اللي مسكينه خصها تكبر البنيه ديالها بلا اب، و il va beaucoup souffrir. C'est pour cette raison, excusez-moi, c'est pour cette raison. Donc ici, donc Victor Hugo, il a été très intelligent وبغى يوضح لنا بان هذاك الميساج اننا حنا فاش غادي نحكموا على هذا السيد بعقوبه ديال الاعدام راه غادي نضربوا واحد ثلاثه الناس ابرياء. يعني بغى يقنعنا دون اوتر مانيير، بغى يقنعنا، بغى يقول لنا بان هاد ثلاثه الناس ما دايرين حتى شي حاجه وغادي نخرجوا عليهم وغادي نضربوهم. علاش؟ حتى البنيه قلنا غتكبر بلا اب اللي سميتها ماري، مو اللي مريضه وخصها الرعايه وخصها ولد اللي يوقف معاها، وهاد الام ولا الزوجه اللي خصها حتى هي الحنان ديال الزوج ديالها وخص اللي يساعدها باش تربي البنيه ديالها. الوغ je pense que c'est suffisant. Je pense que je vais m'arrêter ici. غادي نوقف واقيلا هنا. دونك من الاحسن دونك كنتمنى هاد لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. سي فو بلي ما تنساوش تبارطاجيو او ماكس مع لي زيتيديون اللي كيقراو في بروميير اني دو باك باش كلشي يستافد، وما تنساوش سي فو بلي تكليكيو على ابوني باش او موان تشجعوني ونبقى ندير لكم دو بلوس ان بلوس دي فيديو. دونك نتمنى التوفيق للجميع وشكرا بزاف. ميرسي بوكو.